Si zzman aqdim, lɛada n uqeddem n yiseflawen tella d lsas n waṭas n ddyanat n ddunit. Imi iderman Azṭak d Inka d Maya iqdimen, llan ttqeddimen tilawin d warrac d imeḥbas n ṭṭrad d iseflawen i iṛebbiten n yiṭij d ugeffur d wid lqaɛa. Llan ɣilen belli iṛebbiten-nni ḥwaǧen idammen n iseflawen-agi i wakken ad ḥerzen tazmert-nsen akked tudert-nsen. Ifinisiyen, At Ɛemmun d Wat Kenɛan llan ttqeddimen-d asfel imenza-nsen i uṛebbit Mulak, yettusemman daɣen Baɛal. Llan ttamnen belli iṛebbiten-nsen ḥwaǧen iseflawen-agi i wakken ur ttmettaten ara yerna ad ɛicen i lebda. Llan daɣen igduden nniḍen am iderman n Saltik akked Wat Ṛuman srusuyen iseflawen n yemdanen ɣef lsisan n leǧwameɛ-nsen d yexxamen-nsen, axaṭer ttamnen belli Ṛebbi-nsen yessutur-d iseflawen-agi i wakken ad iḥareb fell-asen. Ass-agi, aṭas n trebbuyaɛ n ddin di ddunit i yettqeddimen imdanen d iseflawen i wakken ad sɛun tazmert akked tudert n dayem. Lameɛna tazzla n idammen tessufuɣ ḥala ɣer yiwet n lḥaǧa, d lmut. Anagar yiwen n uzzlen idammen wwin-d tudert. Dɣa Ṛebbi s yiman-is yusa-d di ṣṣifa n umdan di lǧessa n Yasuɛ Lmasiḥ. Uzzlen idammen-is fell-aneɣ mi t-ɛettben yerna semmṛen-t ɣef umidag. Lameɛna isseɣleb ɣef lmut s tezmert-is mi d-yeḥya si gar lmeytin, i wakken ad nesɛu tudert mbeɛd lmut. Yasuɛ Lmasiḥ d netta i d lsas n liman-nneɣ, neḥwaǧ kan ad namen yis.